Jani tekén titah Anaké Agung. Beli ya, Mas. Kita lagi petengin jani beli akan pulang. Beli ya, Mas. Pulang, pulang, di luar. Beli ya, Mas. Beli, beli. Beli pacang lunga. Amun sing kéto jantungné congcong. Pak, siapa kau di muda tadi, Pak? Sayang dia beli. Beli ya, Mas. Jadi apa nih? Itu, apa namanya, mondres ke luar negeri. Ke luar negeri yang mondres, Pak. Luar negeri dija? Kuala Lumpur. Nah. Ané penting satia bakti ring Ida. Ini kenang-kenangan yang luar biasa. Oh, ya, Pak DJ. Nyanan gebuh buin. Tanah. Nah. Baru datang itu, Om Swastiastu. Oh, benar. Ya. Biar selamat, rahayu, rahajeng, ya. Nah. Biar lancar, oh. Enggak, Pak. Iya, lu. Makisidan banyak. Melang, Pak, melang. Ada yang jalan, ya. Ada, Pak, ada, Pak. Nah. Lalu tes, tes. Sepertinya bungut tiangé nyetrum. Nah, nanti obatnya, Pak. Ngenah gati tasat belélingnya bungut. Aduh. Ada alusan kén bungut. Apa? Kekolongan. Kekolongan. Ada alusan jak kekolongan. Apa tuh? Penyablokan. Ngayah, ngayah, gék, ngayah. Oke, oh. Aturan ngayah, oh. Nah. Oh, biar selamat gitu ya. Menghibur ya. Nah. Biar bahagia selalu. Wih, ngalati bapak. Kelas, gék, kelas. Nah, lupa, kita dengar. Nah, yang duanin, duanin. Apa, Pak? Kedengar kok di depan. Nah. Oke, Pak, thank you. Oyongan ke batu sih. Kok aliran benyek gini, benyeknya. Galak gitu, Pak. Ngayah, ngayah. Oh, pakai ya. Oh, Pak, di dia pelaku, Pak. Nah, ngayah, ngayah. Yang punya, oh, pakai ya, Pak, itu. Jangan obaki aku ya, Pak, ya. Ngaturang ayah, aku bisa magenep. Majajahitan. Majahitan bisa? Bisa, Pak, jani dene ya, waktunya banyak ngaturang ayah majahitan. Oh, nyait apa dan kebisain? Nyait canang, canang sari, canang raka itu, apa namanya, matanding aku bisa. Ah, buat ketipat aku bisa, tipat gong yang bisa ngaé, Pak. Oh. Tipat gong, tipat bekel, tipat taluh, tipat lipi yang bisa ngaé. Hah, lilitang di tujuan, lilit, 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 ancit, tuan. Tipat lipi. Hanya pegang tuh mana tipat lipi? Tipat lipi, oh. Nah, iya, nanti ya. Nah, magending ya. Sekarang tolong ya diiringi gendingannya aku. Sekarang baru seken ya. Heeh. Apa judul gendingannya, Kak? Ah, Bapak dot apa lagu bahasa Inggris? Oke. Nah, oyongan pati sih. Galati polone. Bunyi bel jadi polone. Iki galak-galak. Oh. Ah, upacara apa namanya ini? Upacara Malegia. Malegia. Bakti ring leluhur. Oke. Upacara yang paling luar biasa. Luar biasa hebat. Oke. Apa, Pak? Ring Désa Adat Pakraman Bona. Maligia. Maligia. Oke. Kita akan menyumbangkan sebuah lagu bahasa Inggris dengan judul Happy Maligia. Oyongan pasti kebetang gitu. Pak. Dan lemuh vokal bahasa Inggrisnya. Oh, yang lemuh kayak gini tuh. Tanya lema apa kali? Oh. Ah, itu bapak pecalangnya tadi itu idian ke séla. Oh. Ke sélanya tambus. Tambus. Kebus-kebusan caplok. Nyapa lema bungut bapaknya? Loh, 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 loh. Ngayah, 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 ngayah. Bahasa Inggris ya. Ya, Cekegong, iringinang ya lagunya aku ya, Cekegong ya. Di mana tukang kendangnya hilang? Oh, itu. Hai. Eh, bani-bani takut dia jadi tukang kendangnya. Adi gitu. Antara cinta dan benci. Kenapa dia gitu? Aku ingin menjadi istrinya seorang tukang kendang. Oh. Melihat kendang itu diabin, abina, kupak, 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 saya tahu. Eh, nau ya, tapi jejeh masih. Kenapa? Ningalin kendangnya. Oh. Ya, abina kalau dal-dal. Eh, lamun sing bani ka tukang kendang, tukang petuk lagi. Tukang petuk emang, oh, emang itu idaman. Wéh, tukang petuk, wéh. Moga mati. Aduh, beli tukang petuk. Kamu cutie. Ya, tukang petuk. Apanya kedemannya tukang petuk? Tukang petuk. Oh. Kalau dari semua ini iring-iringan ya, ada kendang, Oh. Ada apa itu namanya, gong. Tukang petuk itu kalau dari segi suara itu paling merdu, syahdu, tralala trilili, Pak. Jadi suaranya paling merdu. Dan syahdu. Oke, kan tuh. Coba dengar main petuk, eh. Oh. Tuk. Atuk. Atuk. Kan halus. Hanya satu tujuan, tuk, tuk, tuk. Itu pasti setia, Pak. Oh, gitu, Bu, ya? Oh. Engké. Iya, saya tukang petuk, tukang cegir. Wih, tukang gong. Oh. Happy apa, Pak? Malegia. Malegia, ya. Malegia. Oyongan bani, yén awaké nglapanake kuyek bebungut ini. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burden be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. Asik! Raise me up so I can stand on mountains. Raise me up to walk on stormy seas. Adi kena, ya? Tolonglah diriku. Adi kena, kati. Aku ke sana yang jagain bapaknya. Oh. Mara antuk jagotnya mangan tiu. Makasih, Bapak. Ampura. Anggen sarana hiburan, anggen sarana kekedekan, kan pepatah mengatakan, kalau kita tidak bisa beriannya dengan materi, beriannya dengan senyuman, karena satu senyuman membawa seribu kebahagiaan. Oh. Boleh. Oke. Adi oke, oke. Yang lah panakin ini. Panak jelema gitu. Yang aja nah. Ah. Apa mamanya ini? Ah, aduh. Eh, boren i gisang, gisang. Pang lemoh, nah. Pang lemoh, nih. Janyar, nih. Melah, melah. Ai, Patih. Nah. Angon titiang kawisésan Gusti Patih. Wih. Benar, benar, benar. Luung, luung. Luung. Kéngkén, kéngkén. Wih, wih, yéning inargamayang titiang. Gusti Patih Satmaka I Garuda, Gusti Patih. Wih, minakadi paksi Garuda. Garuda. Hah? Kampid lumbang. Wih. Berbadan tegap. Pas. Gagah. Pas. Siteng. Memang cocok. Cocok. Heeh. Penyimak. Bungut nih, bungut nih. Bungut bapak, eh. Ih. Besok cai jak ke kutang ya, sing ada mulih ya. Galak, di mana galak, Pak? Yén orang bungut-bungut gitu. Bapak, eh. Sing dadi bungut-bungut gitu. Harus halus. Harus halusang deh, alur kita cumacad ring sesamané. Oh. Agawe sukané lén tan madoh agawe sukané awak. Oké, kéné artiné nika Gusti Madé. Tuh, apa nih? Kéné artiné, Pak. Yén ada wong tineka, tahu tangkuh tinike. Jelaskan. Yén ada nak luh nyongkok, sing dadi ibané ngintip. Wéh. Aduh. Ngedeng ya melerang. Dia bungut-bungut itu. Sangkan sing boreng. Pedikin kasar ada nak lo. Makanya Gusti Patih jangan aja juga kasar sama perempuan. Dalam kisah Mahabharata di kitab Aswamedha Yadnya, Krishna berkata, Wih, ben wayah-wayahan bungutnya. Wayah, kan cai ada. Wih. Ada tiga lain, no. Ada deh. Atas di petengnya kepedeman, Mas. Wah, kok boleh sih tadi kasar-kasar, Krishna berkata, dengan sempurna, jadi cintai dan sayangilah wanita. Man, dukungan, man. Memang. Ibu di belakang tuh pengundang mana sih, Bu? Man, gini, gini, man, man. Plus. Bless, bless, nah. Begitu pula kalau wanita tanpa lelaki bagaikan sayur tanpa garam. Loh, karena kalau tidak ada lelaki, wanita tidak ada yang melindungi. Wah, maksudnya? Karena memang demen lindung laki-laki. Wah, Gusti Patih, kalau tidak ada wanita, lindung Gusti Patih soalnya ngejuk. Waduh. Bagi ngejuk lindung tuh. Lindungi kan? Itu. Ani, ani kan? Itu. Coba usutin. Pak, Krishna juga berkata. Wih, sama Krishna ya. Kéngkén apa téh Krishna, Win? Barang siapa yang mengambil barang lebih dari satu, maka akan mendapatkan potongan. Wih, Krishna apa nih? Krishna oleh-oleh. Memang cocok. Gusti Patih. Adi smackdown. Ngatur kagak lah. Man mangkin. Né asal kenyem ini ngedegang deh masang. Wih, menang smackdown. Jadi kéné aturang masakan drama gong. Wih. Drama. Ri samangkana sira medal Nyoman Jaya Prana ngapang. Oh, samangkana sira medal Jaya Prana ngapang. Kapaten. Adi. Kang Wan, ya. Om Swastiastu, Beli Nyoman. Om Swastiastu. Énten napi Beli Adi? Rasa sesak tangkah Beli Adi muka jani. Napi Beli Nyoman? Rasa sesak tangkah Beli. Op, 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 op. Pak, Pak, Pak. Sakit apa nih tangkahné? Maksudnya nih? Ajak ke rumah sakit, lu periksa. Sakit tangkahné bes mara gati pengantenan né. Kadi rasa konden to busungé Nyai suba kalahin aja. Beli Nyai né Nyoman Jaya Prana. Itu artinya. Pada Pak Maan. Oh. Sorry, sorry, Pak. Ayo, Pak, jumunin, Pak. Napi beli, Nyoman, napi beli? Rasa sesak tangkah beli buka jani. Ira peteng jani beli ketitah oleh anak agung kamu ke. Awas sing wong bajone iki. Napi beli, Nyoman, sampunang beli, sampunang. Sampunang beli, Nyoman, lungan beli. Sawiréh kaon niki atiané beli, Nyoman. Adi nyumpena. Apa, Pak? Adi nyumpena. Apa nih? Eh, nyumpena ngimpi artiné. Wih, sing ngomong bahasa drama. Sawiréh tiang ngimpi. Adi nyumpena. Kaon niki atiang beli, Nyoman. Punapi? Tiang ngimpi umah beliné Ayu Dablak Baragung beli, Nyoman. Tulungin beli, Nyoman, tulungin. Napi? Aliang di seribu mimpiné beli, Nyoman. Jangan cari bangsat deh. Eh, sing ada kéto maluan. Mimpi. Dia jangan gitu. Beli sing wani tekén titah anaké agung. Eh, saungalinge jani mesti. Konden. Woi. Woi. Dadi Jaya Prana jantungan. Saunggaling kliang-kliang. Nyana lamun ada kode marep su. Nah. Mati anu, cang. Ya, Justin beli magedeg batu, langsung saut. Langsung lain. Beli sing wani tekén titah anaké agung. Ya, dia pun beli magedeg batu, beli akan lagi. Oh, kesempatan, Jai. Eh, menjiwa. Bisa. Bisa. Dia sangat tangan. Bisa. Oh. Ada kan mau pelukan? Beli sing wani tekén titah anaké agung. Beli, Nyoman. Kita lewat dengan jadi beli akan bukan. Beli, Nyoman, ampun, Nyoman. Belah-belah di luar. Beli, Nyoman, beli, beli. Beli kacang luar. Naon artiné layon sari? Layon sari suba mati nu ngidangé keluihan di gumi. Nya hidup-hidupan ngléak. Masa ding regeh. Eh, terlalu menjiwai ada di sana. Nyong, menjiwai. Cong kali ini medem. Tadi. Iya. Iya. Saung balik. Ini nak pada di panegara kahyangan. Banyak sing ada balik jadi saung balik. Sesek goyang. Sing kita pinang, oh, dalam berat tinggi ya. Sing ada bani, sing ada bani, sing ada bani. Yén makelo kéné sakit, tambah saung balik. Hei, kuang keras enti tangga. Kuang keras. Bang gagah. Pang contoh. Saung balik. Ini pinaka tabeng wijang jagan taliang. Sek-sek gorék sini tapi nang out kelor krik tingkiang. Sing aja wani. Pang keras, pang keras. Tunggu nih. Ané jani, di saung aing mejungu ngomong. Saung aing. Ah, tuh marep. Nah, bani di panegara Kahyangan. Banyak-banyak sing ada rumiat bani kén Songgaling. Sék-sék golék, sini tapian out kelod ring tingkiang. Sing ada bani, sing ada bani, sing ada bani. Ping lima kéné bocor tendasé. Nyai matakon, sawiréh paman ané ngajak kurnan gelah I Jaya Prana, men dija kurnan gelah matakon. Eh, Jaya Prana ija. Wéh. Di warung kopi né apa kita matakon né? Adi cara matakon alamat. Gelah, drama né, drama. Paman, paman, Songgaling, paman. Sawiréh paman ané ngajak. Aduh. Mara bedé kadi tinjak waduh-aduh. Pengen dong. Eh, sariné memang mesti kaji tuh gitu, Pak. Bakat tinjak orang sakit, ini. Buang keras. Oh, buang keras. Bongkol panik, sosor. Pang seken. Oh, pang lung. Ini alih. Pakang deh. Eh. Nah, kebang tendangan tajib ya selosor kalau dia. Néné ja mangkin kurang dia. Lebih yang ngomong lagi. Néné ja mangkin, Paman. Ya, iya. Oh, ya, ngang, ada nangke. Musuh kembangan lah yang cari. Kurang nyanyi, Jo. Layon, hai. Bébék kuping ini nah. I Nyoman Jaya Prana, memada-mada sang peratu. Tapi, Paman. Ajak paman ke Teluk Lima, matiang paman. Tapi, Paman. Jaya Prana semua mati dah. Beli coba. Paman yang kematian. Beli. Eh, eh. Tadi dia memang. Adi mau mati gue mesu. Pergi lebih nama tape nih. Eh, engkén. Niki dulu, ni Nyoman, ni Nyoman. Nyoman. Entah, kena laki aku. Songgaling. Terus Songgaling. Sing mantep, salju. Sing mantep, kok, matleb. Be mati. Be mati, matleb. Be mati. Be. Malah itu kau, kau. Wah, ceritanya. Macelep. Be mati. Mati. Nah. Jaya Prana suba mati dalam cerita, matleb. Kali kéngkén mati yang. Bah. Né Songgaling matiang. Sing mantep, Bu. Ibi jam 3 dal-dal bocah matiang. Lep. Nah. Mati. Mati. Beli Nyoman, beli. Wih. Adi ada pergi ni lemah lagi. Yang lima pergi nanya kene sih kupan berdrama ni. Meniki tu, beli Nyoman beli yang apa itu? Wih. Orangnya, orang. Celep. Oh, celep, celep. Jaya Prana suba mati. Celep. Nah. Betul, betul. Dua dulu nyawa, nyawa. Coba nih. Panas ya. Ring dija kena para beli né, beli Nyoman. Ini. Puniki ring dija kena para beli né, ditu jak dini. Nah, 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 yang salah poroné. Nah. Paling, paling. Akal poroné mana? Berarti bapak ini. Celep. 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 Nah. Iya. Celep. Nah. Celep. Sakit. Dia besuk. Nah. Ayo, saya. Bék, bék, kang kuping énya. I Nyoman Jaya Prana krana mamada-mada sang pararatu. Ring anaké agung kangen prameswari. Orang, iya bener sih. Sehingga nantang buaya, Nyai. mandi bandar. Sing nyuak. Aduh. Totokan, Mas. Orang, iya betul sih. Lamun sing nyak, tuang. Maman ben telung gelebek lah keris sang tuang. Beli Nyoman, beli. Asal dan telu maman ngelah. Wih. Hah? Bes kurnan ngaukin Jayaprana, Layonsari. Kurnan, bes kurnan ngaukin beli Nyoman. Wih. Apa? Apa? Yes. Wih. Wih. Adi ngelah salah tiang beli Nyoman, beli. Telang, ketelang ya matanya ini. Sing ada nguyuh. Sareng tiang beli, sareng. Sareng tiang beli Nyoman, beli. Pak, tusuk, Pak, tusuk. Ini main pergi ke bangsa kan. Maksudnya ini ya. Maksudnya dipasangnya apa dicakai? Beteng, congcong, beteng. Oh. Misi matakon, amun sing gitu jantungnya ini congcong. Pak, siapa kau dimundur tadi, Pak? Sayang dia beli, beli ya, Mas. Sayang dia beli. Adi cai pesu. Ujung tangga nih. Padahal ija aku mati, Pak. Cek, oh, ada apa, Pak? Oh, di samping Pak Pecalang. Di sini dah aku. Ada, ada, Ni Layon Sari. Loh, dia nih mangkin. Ni Layon Sari kantun makolem. Dan lalu Pak Pecalang ngidih nomor HP. Ada, ada bangké selfie. Ini mana bangké ajum. Uma, uma. Katingalin malu kasah-kasah. Eh, bapak itu lah. Ngoyongan. Nepang niku mati. Napi wénten dados kagiat anggan pada Cokor Déwa? Ati bok misi getih kerisné, Paman. Madaging rah. Minab mati adin gelah, Paman. Pada maren pada Cokor Déwa. Mati adin gelah. Layon Sari, Man. Mati Layon Sari. Man. Layon Sari, Man. Mati. Nepang. Layon Sari. Man. Layon Sari, Man. Iki parekan Palungguh Cokor Déwa, isa Layon Sari, Man. Isa ngalih iki, aduh, aduh. Layon Sari, Man. Layon Sari, Man. Balik aku raya. Isa balik. Adi makejang makan mati ya. Nyén ajak mulih ka Buleleng. Ini dia ngoyong, Pak. Itu dia ngoyong. Oh, ini dia loh. Oh, nak benyaman nih ya, Bapak. Pak, ini kanggo, Pak. Sing wani, sing dapat dua, Pak, gratis nih. Kayak gitu. Sing wani. Ada gitu. Segudang ya. Aduh, bahaya. Nah, jadi bebangun ya, Bang. Kadi sereh mapauki mapupusuh geseng tuhu tan sedepan ring waja ya diastu. Ing wénten sané nénten prasida ngledangin, titiang angganing gondes dumekar, ngaturang geng rena pangampura, titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Matur suksma ring Ratu, turiang titiang, ring alit, all the friend. I love you. Thank you.